Karibu sana Mheshimiwa Karemi. Wapi shangwe, shangwe kina mama? Asante, asante sana. Tukuiboya nontu bwa minister rwaija factory Kimatia. Na nkiaria rutere rwa kaua, kwina thina ya urimi bwa kaua. Kaua, twina thina ijiri Kimatia factory, bwana minister. Kumwe waja mbecha, mbecha kwinama, arimi bararukira kaua, nontu bwa mbecha itikubua, turarukira kaua buru. Kwina thina ingi Kimatia factory. Kwina muntu wejire igita ria iara, aracokeria factory malalamiko, turachunwa munda. Kwou factory Kimatia, factory Kimatia itwire Magambene, ndareta kaua Kimatia, antu mbona mbecha igete Gambene. Lakini mwanka nindi, indebele nontu ndarima ndaikia kaua factory, utibio nkona, ndeta mwekuru amburia mbecha iriku, nkamwira imwe ni raiture cieta Magambene. Indi mwekuru akathi akamatha baba akethera kaua. Kwou nindi, batwi, bwana PS, munda yetu twailirie na ritho riria riailakia, kethira i factory makosene, igamba rithire. Kethira i muntu wi makosene, igamba rithire. Ibwa PS. Kaunti ya Kimatia, na agenda iria turetete number one, ni agenda ya buria tukariukia urimi bwa kaua, kenda mbecha ciumba kwongereka mibukone ya arimi. Already turitite ngui na ikooneka rwang'ine ruu rwa kaua. Nontu antu baria bonthe baikirie kaua, kana society iria ciaikirie kaua, ithindeke ni KPC umutindwa. Mbecha icionekere, kana itonekere? Pesa iliongezeka. Ukethira nukwenda uthiirwa kaua waku na njira injea, na njira ya weru, na wona mbecha, ingia kaua waku ni KPCU. Kwou na njira inkui, iu ni undu memwe tubureterete kithirikari ya uturia kaua, ya ukuria kaua, ya ubuthiira kaua, warima njira ya weru, gakathua bweya. Ukiona ntuku iria waikia gakathimwa urio, either uwe binafsi wethirwe wi Tharaba Plantation, kana wethirwe wi society, mwakilishi wa society aritwa ake akona gakithiwa. Ntuku ya wiki agakithimwa akethira aria akona kilo ni 100. Ntuku ya kuthia gakibithirwa grading akethira ario akamenya grade A ni iriku, grade AB ni iriku, grade C ni iriku, akona ikirekondwa. Ntuku ya kwendia agetwa, akerwa uri buba, na mbecha icio ii, mbukwenda kana butikwenda. Tukweleano? Kwou, lainine cia uthii bwa kaua na wendia itwariukirie. Thina aria kethira iri, ibara bakwenda kwendelea wikia na ara kungi. Ngende kaua, lakini nkukweresa mantu a UKPCU, mantu a mikobo ringi UKPCU, ya ngarama ya nthi, kwendelesa gwikia kaua kenu na ukatetheke. Lakini kwina agenda ingi ya gukiria kaua project kwambiriria. Na already ni ambiriritie ikwenya yo gukiria kaua, na ini utethia ma society, utethia society cionthe iria ikauene na arimi, kenda bomba kurima zaidi. Ti mubango uyu mweru jwa thirikari, jura jwa miri, ti ministry ekwa tugwita Coffee Revitalization Project. Itwikite mbecha kuo, mbecha cia kinya bilioni 5 cia utetheria arimi. Na ti loan, ii mbecha cia utetheria utheri. Ucokeria murimi wa kaua nkatho, nontu natwira watirite economy ya Kenya miaka imingi muno, kenda nwa ukira umba kwiritira ngui. Ii mubango uyu mweru, nutukwambiria thaa ii. Mbere turiambiria na kuthima muthetu. Nontu tukumenya kwina inya thina ya muthetu. Twekire fertilizer iria tukwire gwikira karaya, kuma karaya iria itawa NPK 17-17 kila mahali. Muthetu yathukire. Inya twekira fertilizer, ti machao tukona yakiongeleka. Inya twaanda, tibi kwonora, nontu bwa thina iri muthetune. Kwou agenda mbere ikuthima muthetu. Na already uthimi bwa muthetu bwambiritie area ya Mount Kenya yonthe, tukuthima muthetu. Twarikia kuthima muthetu, tukabwithia fertilizer ikugwianira na muthetu yuu. Sawa sawa? Ithani eneo riria Tigania West, Kimachia, zone ii, already muthetu iwoyi, tuthime, tume nutrients iria itikuo, twite tubwithie fertilizer ikubianirira na muthetu yuu. Ii yeretwe society-ine, wimiurira kuma ki society, utitaa kura town. Kaletwa hapa Kimachia, ikwe kale ati, arimi bakwenda kura baurire au. Number two, thirikari yaminiia mauri, untu thirikari yakurira ki fertilizer iu ikurire 40%. 40%, naurire 60%. Riu ni mwakua fertilizer iu yethira bei yayo, nontu itukumia average ya makutheri, bei yayo ikethira i 2500. Thirikari yakurira 1000. Nawe 1500. Hapo ni sawa sawa? Na wi mirombero wau factory-ini yenu. Na no ure kinya fertilizer iu na mbeca iria tukuromba, iria tukuaa cia refund. Nontu cia refund ti loan yake, kinya fertilizer no ure na mbeca iria. Uu thirikari ikurera 40%, uketha nwikiri kaua aku, no uoe loan ya 1500, ukaura fertilizer iku waita kurima, kana ukaura ndawa iria ciendekaa waita mundene, iu cionthe i subsidized i thirikari na 40%. Sawa sawa? Twathiria mantu a fertilizer na kuthima muthetu, tucoke tweke factory, tubwakire factory cionthe ringi upya. Factory cionthe. Factory ya Kimachia, ya Kaliati, ringi cionthe twaciaka na mbeca cia thirikari. Na twaciaka na njira ii. Mbere itukumenya macini iria yokonyora ni athire mayo ni iria nkuru cia 1970. Twagwikira ingi njaru cia kinende igwitwa Eco Pulper, iria itiutumira ruui. Mbeca kinende, kenda quality ya kaua yaku yambiria witia. Number two, twabubwithiria fermentation tanks iria na channel, tuciikire tiles, ciithire i sawasawa, kenda kaua kaumba witia quality. Twabubwithiria minanda iria gwikirite ya ikingi, ikurirwo i muthwa, twagwikira ya chuma. Kaweka ya chuma hapo. Twacoka tugwikirire king'ora gia kwinga mwamba. Na twekira kinya kamera, CCTV ndene ya kwata mbicha, tukamenya nuu ureite kuo, nuu witire, kenda into bia uria tumba gwata kugiatana nao na mwamba. Kou tukarekebisha factory cionthe ciithire iri njaru, kenda ciumba kuthima kaua, kenda kai quality ya kaua i njaru. Na hiyo tunafanya hii eneo yote. Bungi, tukaandika kinya aana benu, baba bathomete mantu a urimi, tucoke tubaikie training, tuba training mantu a urwamiri bwa kaua, kenda batutethia na mantu ya extension. Kenda bomba utwonakia uria tukaanda, uria tukarima, uria twakonyora, uria tukabwithia pruning, uria tukabwithia mulching. Nontu itukumenya tuthithia uyangi yonthe twethira tutina utaalamu. Muntu ututethia na utaalamu, tutafika mbali? Basi, iu nio no ngwira cio tukwandika aana benu, na tukaandika aana bau miaka 3. Basi, tucoke twite kiri mantu ya urwamiri bwa society. Rurwamiri bwa society, kinya wi turaikire maximum charges iria society ikarayakia i 5%. Thaa ii bakurigia igeta mwanka kinya 10%, 20%, 30%. Tumesema sasa maximum ni 5%. Kiri mantu officials, arwamiri, athurwa ba society, ndieriwa i miaka 3, kamwe mbere. Arimi bakwenda bakuthure miaka ingi mbi 3, kuma au ukaritaya. Toka hapo unaritaya, wengine nao wanachukua hiyo kazi, wanaenda kutoka hapo. Itwitikirie inya factory imwe ya society kivyake, gonka baina kaua akwana. Na kwina thina, untu kwina society na factory nyingi ciina ndwa. Sheria injeru ni witikiria ya society imwe, factory imwe, i register ya society. Kwonka kethira ina kawawa ita atia? Akwana. Na njira inkui, iu nio sheria injeru itubwithitie ya kuriukia kawa. Na mucemanio uyu wari ukari o kuuga kethira ibumienda kana butiumienda. Watu wanasema hiyo sheria ni sawasawa.